Yr un yw'r sgwrs dros glawdd yr ardd, mae'n codi'n braf neu mae'r blodau'n hardd. Sôn am amin fel tai o'n byw lawr y stryd, wfftio at yr hyfel ymhen draw'r byd. Sôn am popeth tan hael yn ne, barnu pobol rho'r byd yn ei le. Dweud rhin gair am y ddau neu dri, sydd heddiw yn y carchar drosom ni. Mae rhywun yn y carchar drosom ni. Oes mae rhywun yn y carchar drosom ni. Mae'n anodd gwybod beth i'w ddweud, mae'n anodd gwybod beth i'w wneud pan fydd rhywun yn y carchar drosom ni. So what medd reporter BBC, dyw Aberth ddim yn stori medd HTV. Pan nath yr un cyntau mewn dros yr iaith, roedd hynny'n newyddion s'dim gwadu'r ffaith. Pan aeth un arall ac un arall i'r jêl, y stori wedi nath braidd yn stel. Gymaint y carem roi sylw i chi, mae bethau pwysicach i fynd ar TV. Mae rhywun yn y carchar drosom ni. Oes mae rhywun yn y carchar drosom ni. Mae'n anodd gwybod beth i'w ddweud, mae'n anodd gwybod beth i'w wneud pan fydd rhywun yn y carchar drosom ni. I'r diawl ar fath siarad yr rhain sydd yn rhydd, rhain sydd yn sefyll dros y Gymru a fydd. Yn uwch ei cyrff mae'r fflam hyn o'n goch, y ffydd yn gadarn a'r waedd yn groch. Clywaf ei cri yna welwch yn nos, yn deffro'r mynyddoedd yn ysgwyd yr hos. Diolch i Dduw am y ddau neu dri, sydd heddiw yn y carchar drosom ni. Mae'r rhywun yn y carchar drosom ni. Oes mae rhywun yn y carchar drosom ni. Mae'n anodd gwybod beth i'w ddweud, mae'n anodd gwybod beth i'w wneud pan fydd rhywun yn y carchar drosom ni. Mae rhywun yn y carchar drosom ni. Oes mae rhywun yn y carchar drosom ni. Mae'n anodd gwybod beth i'w wneud, mae'n anodd gwybod beth i'w ddweud pan fydd rhywun yn y carchar drosom